Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baki hotá, onorattún añára hotá tire hoidde héçe kessú gom no laibo de asé. Gom kiyá no laito, híyan mazé demak diyóre duibar tinbar fúno. Zodi honó hotár mazé añára beggún hotá héçe gola di félaiyi, ziyán hotá hoiyúm héçe bútore beggún gola di félaiyi. Buzí faille beggúne buzí faribá, gom laibo. Ar kessú maincé tal diyóre, anacid ókkol gar, añárar mujahid ókkolore loiyóre anacid ókkol gar, híinor mazé añára raiddi, ó mor báiyain, hékmot asé, beci hékmot ókkol asé. Héçe bútore añára rait dir, añára nize didde rait. Bedat, híyan mazé rait diye, hén hoddé manúic asé bano. No, hékmot. Uggwá manúic córak hár, córak hádde manúic ibáre córak háite do. Mana no goijjó. Tui aró há córaf. Córaf aró há. Háite, háite, háite zettór mazé tattú ki ói zaibói goi. Híyan aidi, híyan guná di, híyan tar bútore zettór mazé aidi zaibói goi. Tuñí zodi gom ódde óile manúic hút bohút ibá roti óre aidi zaibói goi. Toi alhamdulillah, mujahid báiyain loiyóre maincé gana tana gaádde, híinor mazé onorattún hétun perecani ówa no foribó. Gó kitara. Híinor bout hékmot asé. Bout hékmot asé. Toi híin onora de asé, ehón de asé, subi de bout dhila subi asé. Híin beci beci kerahat goródde asé. Te hétolla onora ekbare sobor gorí táko. Ki goródde, ki no goródde, inor mazé hámuk táko. Allattú zar loiyóre ham loito mone hoór, tar loi ham lor. Híbare tuáñra gila cíkwa no goijjó. Mujahidin, mujahidin, íba mujahidin hon no hoó de. Tuáñre mujahidin hoó diri. Tuáñre mujahid hoó diri. Tuñí dinolla, hókolla, raitolla, zettór mazé tuñí Allar rastat lamiyóre hotá hoiba, tuñí mujahidor bútore. Mogor lebu zilla ówa foribó. Bála adde bura forók gorí zana foribó. Mujahid ar dile uggwá firista aibó ni? Firista mujahidin da sáñt dibó. Tuñí zodi usulor uore, torikar uore zodi solot dóile, mujahid ókkol ziín Allah Rosule, Allattú magiyóre Nobi alaihissalatu wassalame duniyar mazé foóñsaiye, híin uore no tuli. Firista ókkol mujahid. Tuáñr sáñte sáñte asé. Onora no fúno, Folostinor mazé kafer ókkole boyan dil de. Hó, tarare deké fán lage, hó de tilismat dóil, tará añáre mari zagói, tará añáre no dekí. Íin eri firista. Yaiyo, añárar uore yó Allar rahámot ókkol. Añárar mujahid ókkolor uore Allar rahámot ókkol aiccé de híin, maincé de asé boyan ókkol diyé de dahá zar. Hé hotálla báiyain, hóraf gom, hon niyote hóraf hoór, hon niyote gom hoór, yián onorattú báfa foribó. Báfi baade ar zone thík gorí faribó. Nizoré nize bála, ar zonoré nizoré nize hóraf ói bura manúic hoó de honnóre. Duniyait mazé bura manúic honnúa hoi fare ná. Nize amol mozin no solon, ar zonoré ki goron? Attack goron. Híba hoó de bura manúic. Nizoré nize, nizettú nize hedayet, hoó de hedayetor uore soli, ar baire zodi hoó de óile, híyanor mazé asé re buzí. Añí miçá hái, ar zonoré zodi miçá no háite mana goille, híyan manibo né? Etolla mor báiyain ókkol, mumin bono, muttaki bono. Mumin muttaki zedin boniba, hédin onoráttu Uhud olla, aññí falana, aññí dosana, aññí dhoóñr moloi sáb, aññí dhoóñr mastor sáb, aññí dhoóñr elómdar maiyafua, aññí dhoóñr elómdar morotfua, hoó no foribó. Tuáñráre beggún lati kiyá marer, झाड़ू kiyá der? Tuáñlla Allah naraz de tolla. Iín zedún gorábar, iín Allaye gorábar de na. Allaye ham lodde. Allaye duniyair mazé edún gór bañder, ón gorer, héen gorer, cúndor gorer, kiyá gorer, kiyá, beggún tuáñráre duniyaire totobor gorer de Allaye. Tuáñr ham no, añár ham no. Aññí to háliya mori zaiyum boi. Hín meçi zustá aizí foribó. Hín hon tuñí zani faribá, tuñí girós no. Hín demakor mazé ana foribó. Tuáñre fuain dibó, fuain di saibó Allaye. Fuain di ki gorór? Foicá gorí di saibó. Gorib banai saibó. Hé? Bout dhíla goríbo. Ki Allaye tuáñr bana sirik kala fora saibó de. Tuñí ki gorí solor, keén gorór, keén gorór, rastar uore asó né naki rastattú lami giyó goi. Duniyair lalos hoó de íba bicí boro cis. Duniyair lalos zodi tuñí félai faijjó de tuáñre imandar hoibó de. Ham to gorá foribó, há to foribó. Héndilla no. Duniyair lalos asé. Duniyair lalos asé. Duniyair lalos íba zodi Allar hókum nobir torikale goró de óile, alhamdulillah. Duniyait faiba, moronor fore yó, alhamdulillah, jonnot faiba. Ar gorídde hamman dinor uore né, híyan saá foribó sobse foila. Goru moicór dóri háile no óibo bana. Zodi dinor uore ódde óile, alhamdulillah. Foicá hín sódka jariya bonibo, tuñí háliya moronor fore. Zodi de asé ki nang hoó, maincóre dúha di, batfari gorí, ón gorí, en gorí, misá hotá hoi zoma goijjó de óile, hín azab bonibo. Honó faida no faiba. Zoma gorí fariba, honó faida gorí no fariba. Hétolla hotá ókkol ziín añára hoi, iínor mazé onorá en buziba. Iínoré buzíyoró amol goríba. Tóile faida faiba de. Zodi amol no goró de óile faida no faiba. Ki beggún dhílla. Beggún ek cámila. Kessú kessú córme, ón gorér, en gorér, en gorér, córme gorér de hodún asé manúic. Maincé hoibó falla, bútore de asé beiman. Héndilla asé. Hétolla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, mujahidor gila cókwa bilkúl no goríba honókiye. Tarif goríba. Inor mazé neki asé, ajor asé. Bodnam goríba, tuñí kaferor dorojar mazé. Kafer tuñí, musolman fúza no. Kiyá mujahid? Tuñí riyazot mujahid. Tuñí zibá bodnam goró, tuñí mujahid. Kiyá tuáñr uore ze hítattú zendilla foroz, tuáñttú héndilla foroz. Iín báfa foribó, age buzá foribó. Zodi mumin uggúa zodi ehón ekkán mujahidor hélaf goijjé de óile, híbare dóri faribá. Zin din hárai felaiyé, uswasat fori giyé goi, híba alem ók goi, zalem ók goi, mastor ók goi, zin ók goi. Inor mazé dañçi diba de. Dañçi diba de, laçi gola diba de. Bas, ar honó ham nái. Hín heddúr táibo. Gom óile óibo, hedayet dile dibo Allaye, hedayet no dile jahannamot zaibo. Perecani kiyá ówa forer? Ó to moijjé, mari felaiyé, falana de. Baba, fikir fúza no goríba. Zibá sóiyi more híba jonnot zaibo, zibá besóiyi more jahannamot zaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.